Viime lauantaina Haunuksen Smolenskin Jumalan äidin ikonin kirkossa pidettiin perinteellinen Sinulle Pajatammo hengellinen musiikkifestivaali. Siihen kerääntyi lauluyhtyeitä ja katsojia Haunuksesta ja Petroskoista sekä Haunuksen piirin kylistä. Tänä vuonna Haunuksen linnu täytti 374 vuotta. Rointopäivän nime linnas pietti perintöllinen Sinulle Pajatammo hengellisen muusikan festivaali. Prozniku algavui Haunuksen linnan Sergei Radonežskoin časounan pihas, kus oli pietty prozniku službu. Sen jälles rahvas malittoloin kelehti jätti hastumah Smolenskoin kirikköhpäi. Tänä vuonna Sinulle Pajatammo muusikko festivaali tuli paju joukkoa da pajattajua koko Haunuksen piiris da Petroskolpei. Pajua Jumalan kunnivokse pajatetti lapset da ruovahatgi. Paju festivaali mie piemme jääkymme žausova ta tää kuudu joka vuotta. Enemmän 10 vuotta peräs yhteen kerävyymme. Esimme žes vuves rahavas ruvetti käymme i pajattamaan. Tänä päin Нели то, что коллектива рубья паятама меян кирикёс, Смоленской Божьей Матери. На первом нашем фестивале был... Эндемезес фестивали с паятеттых вайку каксе хенгелли стюпайо. Возьен мендую мосту паю роди хенямби. Эмма пиданю хтеда фестивали каксе вотту. Тене вон хануксе хтули хутту паяттаюва. Он хювя курахвас тиетехтас прозникас, да хювел мелел туллах кирикко. Тел кердуа лапсетги хилашкойтеттых мейду омал паятандал. Jo monta vuotta Sinulle Pajatammo festivaali kerjäy yhteen hengellisen muusikan da pajon suvaitsijoi. Niillä on joukos olla Karjalan koivu da terveh briha rahvahan horat sego koivikko pajon joukko. Himoita on ainoas tulla sen tähden, että tässä on äijy paljon joukkoa, intressoit paljon. Ja kaikilla on hyvä mieli, että kun tulemme kaiken yhteen tähän paljon joukkoon. Ja pajalois, me kuulemme Jumalan sanan. Kun ensimmäinen festivaali oli, jälleen sitä joka vuotta me osallistuimme pajatamme tästä festivaalista. A muuten on hyvä festivaali, rahvas jäi kävelyä. Hengelliset pajot koskijettih jogahisen syvääinty, erehätkai hitkijettih. Ne tannettih kuuntelijuil hyviä mieltyydä hengen hoivua. Sinulle Pajatammo festivaalin pidäjät uskotah, ku tulien vuongi festivaali jatkuu, da hengellinen pajo huvvessa yhteistäu rahvastu. Anastasia Шестак, Евгений Евдокимов, Дмитрий Хамбир, Игорь Игроков, Haunuksen linnaspäi.